Kiro, a da odimo na kafe? Drug put, Prsko. Ja ću ja začekam Magde. Kiro, te svaćam, ajde. Ajde, susreća, Kiro. Kiro, jelo vamu! Jelo da me gurneš, jelo! Sakam kola u baba, nećam starom pićom. Pićo vodi čićom. Pićo vodi čićom. Sakam kola u baba, ne sakam ni vlada. Vlada vozi dadam. Vlada vozi dadam. Ne sakam ni škoda, ne sijebo moda. Magde, ajde da te odvezam do doma. Ne, ќе викнам такси. Kakvo taksi? Evo, ja ću ti bijem taksi. Za 100 denari ću te odvezam do doma. Што? За 100 денари? Pa za 100? Što, da misliš drugi pomalku zemat? Ajde, dobro, za 50 denari ću te odvezam do doma, a? Не, навистина не мора да се мачиш. Kakvo mačenje to, mene zadovoljstvo mi predstavilo. Ajde, dobro, besplatno ću te odvezam, besplatno. Ako nemaš pari utre na rabota će mi doneseš, u stvari zočno na rabota da mi doneseš, će te začekam, će ideš do doma, će zemeš pari i će mi dadeš. Što veliš, a? Добро, подобро тебе да ти платам отколку на некој си таксист. Dobro, odi me. Хајде. Ajde, nama moj kolata. Je lepo biti glup. O, kako je lepo biti glup. Stoka ume da nervira, gutaj šta ti se servira. Kako je lepo biti glup. O, kako je lepo biti glup. Kako je lepo biti glup. Bolje mozak sakrivati, pa čutati i plivati. Kako je lepo biti glup. Ne bavi se politikom, spavaj, radi, ćuti, jedi. I ne veruj više nikom. Lezi, dik se, ustaj, sedi. Lezi, dik se, ustaj, sedi. Ти благодарам што ме донесе, Киро. Nema problem, Magde. To mene zadovoljstvo mi predstavilo. Пријатно. Prijatno. Prijatno. Ćao, Magde. Ćao. Ćao. Magde! Parite me! Magde! Magde! Parite me! Magde! Magde! Parite! Aj jutro na rabotu će ih donese. O, kako je lepo biti glup. Kako je lepo biti glup. Povedи, Фала. знаеш зашто те викнав? Ајде да ми раскажеш се во детали. Како помина на работа? Па не беше лошо. Па не беше лошо. Искрено, јас сум единственото женско таму. Запознав неколку детективи. Шефот го запознав на интервјуто за вчера. Тој им е најпаметниот и најубавиот таму. Опа, шефот! Не, престани, Силвана. Шефот! Силвана! Исто така запознав еден несмесен детектив Киро. Тој ме донесе до дома. Ne. Aj, ipak će se. Ti si mi u krvi. Alo,
Magde, парите заборавя да ни даш. А още дво. Шефът! Ке видиш ти после. Ало? Ало, Магде, я съм Киро. О, Киро, ти си. Да. Магде, парите заборавя да ни даш. Добре, ovaj път безплатно нека биде. Туку за другата е баба. Да. Да се видим утре, може? А се како ќе се видиме утре на работа? А, че се видиме на работа? Да, колко съм бил глуп. Да, забравих, да. Добро, Магде, приятно, Магде. Ама пари... Изключи. O, kako je lepo biti glup. Nije tačno. Кой беше Магде? Градинарот. Магде, кой беше? Па градинарот ти кажав. Шефът! Не беше шефот! Шефът!